Rokno kini press meet ton nukjana nangmani karon nungkha thangnai 30 tarik 5 mas 2023 Mongolbar 12 takarjala ni bising khobjak moddogoina marai disciplines ni kaisa borsu khatai parao kaisa video viral nukha je a video viral je nukha aron borok tam hoi saka sengol o parao karen kerei lama kerei tai tei kahaman nangya tai bataman ya tai regan rangma yani saw abo belaikan kaham kok je bataman yani samani ba lama kerei ni samani abo kaham no haipun ang borong sanan musungo borok aro sawo je o gawso je panchayat naikli tongnai tei doli tong ang borong sanan musungo je borok je video viral khaijra borok je kok samne haini sawo borong sung sanan musungo ang bang tiri media ma phakya channel ma phakya borok nang kasana pusungo o jawo je regani rangma yani samani aro sini sai sing je tipramotha 2021 hoite sing ediji hapang sini bobagara netithe sing phakya sing 2021 simi sing monitoring committee khlainai sini ediji hapang sing roina sing panchayat chalgoi tong o jago sing panchayat chalgoinai jeta obosai sing kabangma sarkar hapang khlai thangka boni khai thangni obigota tongo sing je tabuk chalgoi tongmani 2 bosor kisa saka angkha asuk bosor sing je 2 bosor ni saka je samung khlai tongmani rega sini moddogoina maro sini bobagarani thanchani maro phainai sing kebno phone rega tanginai regani rangmanya ro khninai sing amai sing khis khnayako je bororok abo kisu songko bororok borok ni ukologo gaje borok tongo tipramothono botnam khainen bagainai amai khlaiya borok ni ukologo yak tongo borok no phorognai borok amai ani bekha monai khayo phiaba je batamanja abo angbo belakhina dukho nango aro jutni abo koloni aro jutni amalok 100 koloni khaoinai borok no jumuya poribesan ruinai borok naron pata rui borok tabu aro rawat rakainai sai rok ma tong aro rawat rok rawinai borok aron borok tabu mai khupsa sanan bial korei je lama korei lamba bongjak ingke tai tei korei ni tei bo singaro ang taklai 2023 family taklai na aro tei kaisa sing minute tol kai ka aro kaisa para 10-12 paribar pa a minute tol wabin soli huni tei kaisa kai rijak aro tei bo soli nai ga ala mano sing choling brick choling khanya bagai ching tabo already abo action plan no dajak sing abo ingke kaisa aro pakani side wall ngani ni abo bo already abo estimate bongjak amai khlaine sing je mamni sing samung khlai tongo bam ke sing angabo no boron kasana musungo je rega ni tangai rega rangma yani sabani abo kaisa sini tipramothono je aro panchayat te chalok tangai ron kaisa opman khlai ma khlayo angnukha abo sai sing je sarkar chalok thanai rok 25 বছর যে সরকার চালতে আপারেন বড় রেগা সিমস মাতাঙ্গিয়া রেশন কার্ড বাহাইনো বড় কোন ফেসিলিটি রাজাগিয়া আর বড় বৃদ্ধি পাতি খলাই হইনাই বড় কারেন্ট বাহাইনো রাজাগিয়া গে আবো দাবি খলাইমা খাইছে বড় তাও কারেন্ট মাংখা ইনকে তৈ বসুম কাই রিখা লামো বতাবো বড় ব্রিক সলিং নাই ইনকে বড় আর নক বাহাইনো আর প্রায় তাকলাই নক বাই নি কস করি খার যতন তাও যে 10-12 পরিবর্তন যতন সি নক মানদাক তাও amai khlaini sini bobagare netrite sing ja mamne samung khlai tongo tai obon se aro je ani wan sobani ingke je borong ni logo borok tongo je bobag je tipramothono sabai ni rok je bobagra no hamya sane rok tabu bonorok nugui tongkhana sini khoroksa tiprani mukhyamantri ngui nai bo bahai ke bobagra tanu ni saiman obona tai se single sini bokhawo sing bokhaw muktai kalaijak bokhaw sing kosto nango bokhaw belakhana dukho nango je bobagra ta ni khoroksa sini o ha 184 jona raja o hano rol khai thangmani taw sini abo ai single bokhaw muktai kalaija bokhaw dukho nangjak sing bhai ke sini tipra sono sini dopana sing yoksoni nai ni amai sorase kisu songkak borok thangina ar je bobagra ni egenche je basai tongai rok je opposition party tongai rok borok tini mohike khlainai aron borok no kaisa niroho borok ni thani borok ni bisingti khlainai je bobagra na hamya khlainai meni aba belakhana dukho nango belakhana khakamo puwagran baisi sing protibad khaya nango o jaga borok tini regani rangmai hane je borok protibad khlainai social media tai roinai viral khlainai sini bobagra no hamya khlainai bagai borok mai khlai chaite go tongo amne bagai borok na obon kok kasarnai amai ka jatai amai kokta sateng oro jago rega tangi rega rangmaya
sini moddo goina maro amai kus khna kus nuya karon boni rang manya kuni tiningya borega tanghe rega rang manjak manai am ka borong tawe to rega to other base otherwise je jago bini other link ja a jago no bini rang habu nge borok sau kabang borong ni kaisa khorok ni khorok dui tin te account tong kaisa borok ni omai khlainai jekhon to other link jekon jago bini rang habu chong khina tai kaisa ke je 2021 base je nok mane rok borong kai rega tanghe rang ra direct tong omai khlainai sing samung khlaini sing borong rega tawe rok kabang borok tini rega 60 bosor 70 bosor borok rega thangmaya borong ni bagai sing bibisara khainai sing bong rega tangye se sing rang direct tong bo tangi usai mi ya bo bini khongo besabutai be bono tuya bo brusi borok bo bura borok sugya hnai sing berega ponyo se sing bong tang ya khaini mo ke sing rang rok direct tong amon bagai ani aw mod dogaini marani joto borok nang abon koinai kuni deno no mo ke rega tangi rega ni rang mai rok nai no ama ke video rok to mane media rok to viral ta khaidi abo kaisa no sini tipra motha sini bubagra no oboman khaimen kalayo amai jate amai tangtheng sini bubagra le sini haoni borok no sini segjor te jubai tong sini tipra motha sing asuk bosor rukha je kabang pati khlai phegya ani je knowledge ang nukmani kono pati phano moi ke je sini tipra sana sino sobangai ke phon kare ko sini bubagra je jubai tong je bubagra je jubai tong ai borok no je NGO হয়তো শুরু খাইনাই তাবুক ত্রিপুরা মতা সরকার ফাইনাই বুসে বরক সিনি বুবাগা কোটি কোটি মানে লাখ লাখ রাং সবাইনাই সিনি বরং সবাই তং গরি বরং ন সুকেনো সুগ্রই তং মাসায় মানা গেন তুবুয়ং তাই আমাই কেন সিং ত্রিপুরা মতা শুরু পাতিনি সিমি সামু খায়া আমনি সাথে সাথে কবং বরক সুগিয়া রং বরক রং নক নক থামিনাই কেব নক তাংগরিयो কেব রাং পুষা রেঞ্জ সুবাयो কেব হামিয়া जाया तंग केब माइरम पाइरियो अमाय खलै सुबाय तंग सिनि बुबाग्रानि बिसिंते सिनि बुबाग्रा अबन साव नरक गरि बरन सुबादि गरिनि गानो बासा देखैनाय आवन अबन कक सनाय सिनि मद्दगानि बरन अ मीडिया नि बिसिंते खायनाय नरक जाति अमाय ककता सादि बरनि ककता खरेदि जाते सिं बाके बुबाग्रा लगिरिनाय बुबाग्रानि थानचन मारियो तंगिनाय सिं बाके ग्रेटाटि ब्रान तंगनाय सिं आबसि मावासनाय दिनि रेगा मातांया रेगा रांमाय हनिनाय सोशल मीडिया रगोइनाय अब भिडियो भाइरल खाइनाय अब